Ola, son Pepo Suevos, un, un dos mellores cómicos e actores de España, de España de Europa. Que va, que va. Lo que sois un fan del baloncesto, estoy loco por este deporte e como llevo haciendo varios años, pues quero participar unha vez máis como obra hospitaleiro en esa gran iniciativa que ya empieza a ser tradición que es el camiño o camiño acaba en obradoiro, Non sei sé si en castelán ou se si en gallego, pero es si igual, me dá o mesmo Y este año creo que va la gran Amaya Valdemoro a recorrer esos kilómetros por una buena causa. Así que, Amaya, de verdad, con mucho cariño, con todo el ánimo del mundo, fuerza, andar, andar y andar. ¡Hala! ¡Suerte!